2 RDA ini ukurannya 24 mm dengan grip tip 810 ya otentik dengan black plated deck dengan posnya quadruple pos ya bisa single bisa double coil untuk bagian atas grip tipnya itu ada diamond pattern top cap jadi kita bandingkan dengan RDA single coil ya reload S ukurannya seperti ini perbandingannya kemudian untuk rasa saya sudah mencoba reload S saya ingin mencoba di ARTA apakah saya bisa mendapatkan rasa jika kita bandingkan dengan arbiter RTA ini yang saya gunakan sehari-hari ini ukurannya perbedaannya Ar arbiter itu 28 mm kita bandingkan dengan Bluetooth Mini RTA RTA Bluetooth Mini sendiri ukurannya 23 setengah ini kita bandingkan dengan Avocado 24 mm ya hampir sama ukurannya hanya beda tinggi sedangkan untuk Arta P2 ini ada tersedia warna SS dan gun metal kp P2 adalah RDA dengan sistem post disusun sejajar Kemudian cap yang digunakan adalah sistem chamber dengan bahan SS atau stainless steel Grip tip resinnya sangat cantik Untuk versi autentik Arta P2 ini hanya ada dua warna yaitu SS dan gun metal Sistem air flow ada di samping Nah, ini sudah saya gunakan dengan dual coil. Kita lihat chambernya, ya bentuknya ngedum. Jadi dengan ngedum ini efeknya flavor akan terkumpul di bagian tengah sini sehingga memberi rasa flavor yang kuat. Untuk airflow dari samping coba kita uh, buka dulu decknya untuk bagian belakangnya ini tertulis nomor serinya 15190 desain by Patrio and Edgen. ya tertulis di sini nomor seri 15190 untuk airflow dia mengatakan airflow samping ya desainnya sangat cantik dan bisa dipadukan dengan mod apapun Han sangat berat Bagus ya dibanding dengan Reload S, ini lebih berat Arta P2, jadi lebih mampu menyerap e, hawa panas. Saya akan mencoba memasang single coil di sini, kita bandingkan rasanya dengan Reload. Apakah dia mampu mengalahkan Reload ataupun Arbiter? untuk top capnya ini sangat ngedum ya jadi dengan top cap ngedum gini, begini ini pleper uh, yang diharapkan itu bisa meningkat biasanya rasa manisnya keluar ya nya akan keluar semua dengan bentuk top cap ngedum ini untuk grip tipnya ini agak keras ya agak keras oh, tapi bisa kita lihat di sini lubang udaranya set airflow ini bisa diputar untuk uh, aplikasi single coil atau double coil coba kita putar untuk airflow nya untuk pilihannya jadi untuk pilihan dual coil kita bisa menggunakan dua lubang airflow dua-duanya kita pasang terbuka kemudian untuk single coil kita posisikan hanya satu air flow yang terbuka sedangkan air flow sebelahnya akan kita tutup jadi tinggal diputar saja untuk mencari variasi air flow yang anda inginkan untuk air flow ini ada dua strip jadi kalian bisa menggunakan satu strip kalau untuk membatasi udara ataupun menggunakan dua strip jika ingin udaranya plong. Nah, ini e, contoh menggunakan dua strip. Udara plong di sini ya, terlihat di situ pinset atau ujung pinset. Kemudian di sebelah sini juga terbuka. Ini jika kita menggunakan dual coil. Maka kita buka dua-duanya. Jika kita ingin irit koil dan irit liquid maka kita bisa menggunakan single coil saja. Kita putar aja pilihannya. Jadi hanya akan terbuka satu air flow. Yang sejajar dengan koil. Jadi nanti air flow yang terbuka ini kita sejajarkan dengan koil yang ini tertutup ya, bagiannya tertutup. Ini nanti bagian yang tidak dipasang koil. Jadi, eh, kita pasang decknya seperti ini. Misalkan coil kita terletakkan di sini, maka kita pasang bagian koil sejajar dengan air flow yang kita buka tadi. Nah, jadi, ini decknya, decknya ada empat, jadi kutub positif ada di tengah. Saya akan coba menggunakan fuse eh, klepton wire, nichrome saya akan coba kawat nikrom ini klepton coil ini dengan menggunakan kuro dengan diameter 3 sama dengan yang saya pasang di arbiter karena di arbiter saya menggunakan single coil karena kalau dual coil itu boros di liquid sedangkan saya hanya mencari paper bukan mencari paper atau glutnya ya sudah saya buat koilnya karena saya tidak bisa melilit e, sambil di depan kamera jadi saya dapat tiga diameternya tiga dengan lilitan empat untuk kakinya akan sesuaikan dengan posnya jadi posnya e, bentuknya itu ada empat e, baut pos, ini saya sesuaikan bentuknya supaya dia e, pas dengan kutub minus dan kutub positif. Jadi ada empat pos di sini. Jadi akan saya letakkan e, berseberangan. Saya kendorkan dulu bautnya. Jadi saya akan pasang di. Bagian satu sisi saja untuk pemasangan koil dan wicking pemasangan kapas, maka uh, akan menghasilkan rasa yang berbeda, dan setiap orang juga akan mendapatkan uh, pengalaman yang berbeda dalam merasakan hasil sebuah RDA. Jadi, yang saya sampaikan di sini adalah ini adalah pengalaman pribadi, jadi penilaian saya adalah subjektif. Mungkin setiap orang akan memiliki keinginan yang berbeda dan ekspektasi yang berbeda. Untuk koil ini saya pasang seperti ini. Jadi menyilang ya di antara baut pos yang paling ujung dan di baut minus yang paling ujung. Jadi seperti ini. kalau kita menggunakan dual coil karena biasanya kita akan memasangnya secara zig-zag sehingga air flow nanti akan kita pasang juga secara zig untuk single coil ini saya pasang seperti ini jadi e, seperti ini ya, kira-kira ya untuk mencari rasa, paper dan flavor setiap orang memiliki ekspektasi dan keinginan yang berbeda sehingga tidak bisa disamakan e, pengalaman masing-masing setiap orang dalam merasakan RDA dan RTA itu berbeda-beda. Jadi ini adalah pendapat subjektif, pendapat saya sendiri untuk Anda itu harus mencoba sendiri. Kalau saya sendiri pribadi saya adalah newbie yang masih e, eksplorasi rasa jadi mencoba beberapa RDA dan RTA ini saya rapatkan lagi koilnya supaya tidak terjadi speed back karena saya untuk newbie ini saya tidak suka uh, yang terlalu meletek-meletek untuk posisi koil itu jangan terlalu dekat dengan dinding top cap karena bisa terlalu panas tapi juga jangan terlalu rapat dengan pos karena bisa terjadi shortcut. Jadi usahakan ada jarak di antara keduanya. Kemudian untuk pemasangan tinggi rendahnya, jika terlalu tinggi nanti liquid akan susah naik dan juga bisa terjadi speed back. Jika terlalu rendah itu. Rasa wipernya akan kurang keluar. Jika sudah tepat pemasangannya sesuai selera Anda, maka bisa dipotong kaki koilnya. Jadi, seperti ini hasil akhirnya. Mungkin masih kurang rapi ya. Jadi, usahakan jangan sampai menyentuh dinding top cap dan usahakan posisinya pas dengan air flow posisi koilnya jadi ini posisi air flow nanti akan kita posisikan sejajar dengan koilnya jika sudah kita dry burn dulu untuk mengetahui apakah posisi koilnya sudah menghasilkan panas yang merata dan mencari tahu berapa ohm yang kita dapat karena nanti setelah kita pasang kapas ini hasilnya bisa berubah ohmnya ya walaupun berubahnya tidak terlalu tinggi di sini um, hmm, saya pasangkan dengan vaporiso, saya driven di 20 watt Jangan terlalu tinggi, supaya tidak memutuskan koilnya. Kita gesek-gesek supaya merata pembakarannya, kemudian kita atur lagi koilnya. Misalkan masih. Renggang bisa kita rapatkan, karena jika renggang nanti akan ada kapas yang posisinya terjepit, sehingga menghasilkan letupan-letupan kita bisa ratakan lagi jika memang belum rapi kemudian pasang kapas antara mau saya pilih yang mana ya cotton bacon, poly, poly fiber atau atomic akhirnya saya pilih cotton bacon untuk kapas memang memiliki karakter yang berbeda dan rasa yang berbeda. Itu tergantung selera Anda. Untuk percobaan saya ini saya membandingkan rasa yang dihasilkan oleh Arta P2 ini dengan rasa yang dihasilkan oleh Pluto Mini ini autentik ya Proto Mini cuma kelemahannya di air flow bawah ini memang rasanya enak tapi sering leaking jika kita menggunakan single coil untuk reload S ini TH nya terlalu tinggi untuk saya dan bahannya lebih cenderung lebih dingin di Arta untuk arbiter ini sesuai dengan selera saya newbie tidak cepat panas tidak cepat panas ya bahannya dan tidak ada leaking kalau yang ini saya tidak tahu apakah bisa leaking atau tidak karena air flow samping kemungkinan tidak juga leaking tapi jika kita gulingkan bisa saja leaking kalau arbiter itu tidak tidak ada leaking untuk drip tip ini enak yang di arbiter yang di sini terasa panas karena bibir saya sering mengenai yang bagian uh, top cap ini kalau dipasang grip tip yang berbeda misalkan ini juga sering kena panas di sini ya untuk reload es ini lebih cepat panas jadi saya sering menggunakan grip tip yang panjang 810 atau grip tip uh, 510 dengan adapter Jadi untuk bahannya ini tidak terlalu panas, cuma sangat pendek untuk saya, dan ini agak keras untuk diganti. Jadi sering kena yang bagian besinya, top capnya yang panas, walaupun panasnya ini tidak terlalu panas dibandingkan reload S. Reload S itu sangat panas untuk bahan memang lebih bagus di Arta karena lebih tebal jadi tidak terlalu panas tapi dibandingkan abiter itu lebih dingin lagi ini paling dingin di antara RTA yang saya punya dibanding Bluetooth ini, ini lebih dingin Untuk top cap memang saya sarankan menggunakan aslinya karena rasanya lebih eh, bold dan lebih keluar. Untuk Pluto Mini sendiri juga lebih enak menggunakan top cap aslinya. Jika kita menggunakan top cap 510 memang tidak terlalu panas tetapi rasanya kurang keluar. Jadi sering saya kali menggunakan top cap 810 yang agak lebih panjang. Supaya bibir tidak terkena di bagian besinya untuk arta ini uh, drip tipnya terlalu pendek kalau untuk saya untuk rasa papernya lebih dapat dibanding reload S jadi rasanya kalau dibandingkan dengan reload S itu lebih keluar di arta lebih enak dengan menggunakan arta dan lebih dingin feelnya walaupun uh, panas tapi tidak terlalu panas kalau dibanding dengan Arbiter itu adalah RTA yang paling dingin nah ini rasanya juga bold jadi saya sangat senang dengan Arbiter jadi ini pendapat pribadi saya ya mungkin anda harus mencobanya sendiri apalagi jika dipasang dengan tip yang panjang ini dia rasanya masih keluar dan cold nya itu dihasilkan bot walaupun kita menggunakan misalkan air flow yang kecil rasa yang dapat oleh arbiter itu jauh lebih bot dibanding RDA dan RTA yang pernah saya coba untuk Arbiter ini rasa gandum susu yang berikut ini ini sangat terasa dan ngebus manis dibanding bluetooth mini bus manisnya lebih terasa dibanding arta p2 dan lebih bold di arbiter ya ini pendapat pribadi anda harus mencoba sendiri dibanding reload S ini jauh lebih enak menggunakan arbiter dan lebih dingin layar by layarnya lebih terasa itu saja kesimpulan saya jadi rasa gandumnya lebih keluar di Arbiter dibanding dengan Arta P2